Il n'a pas changé de parfum. C'est moi qui ai appris à sentir l'autre. Une trace sur son col, un effleurement sur la manche, un silence qui s'installe avant même qu'il ne parle. Je n'ai pas posé de questions. J'ai attendu. J'ai observé les horaires qui glissent, les clés qu'on range trop vite, le regard qui fuit la fenêtre. J'ai su, ou j'ai cru savoir. La jalousie est un architecte précis. Elle bâtit des scènes, elle prépare la chute. Je l'ai suivi, sans le perdre de vue, sans me montrer. Il a traversé les quartiers familiers, puis les rues étroites, puis les immeubles aux volets clos. Il marchait droit, sans hésiter, comme on suit un fil invisible. Il s'est arrêté devant une maison, façade éventrée, toit affaissé, vitres brisées. Il a poussé la porte, le bois gémit, il est entré. Je suis restée dehors, j'ai attendu, j'ai écouté, je me suis approchée. J'ai collé l'œil contre la fissure du mur. Il n'était pas seul, mais il n'y avait personne, juste lui, assis sur une chaise bancale, face à un mur nu. Il parlait, pas à une femme, à l'air, à la poussière. Il a posé une main sur le sol, comme pour sentir une chaleur disparue. Il a murmuré un nom, un prénom d'enfant. J'ai vu ses épaules trembler, pas de désir, de poids, un poids qu'il portait depuis des années et que je n'avais jamais vu. Je suis entrée, sans bruit, sans colère. J'ai compris. L'infidélité n'était pas une trahison, c'était un refuge, un lieu où le passé n'était pas effacé, où il pouvait le toucher, le nommer, le laisser respirer. La maison n'abritait pas une maîtresse, elle gardait un drame, un accident, un jour où il n'a pas pu agir, où il a laissé partir ce qu'il aimait, et depuis, il revient chaque jour pour ne pas oublier, pour ne pas laisser le silence gagner. Je me suis assise à côté de lui, sur une caisse en bois. Je n'ai rien dit, il n'a pas sursauté, il a juste tendu la main. J'ai pris ses doigts, froids, lourds, vivants. Il a fermé les yeux, il a continué à murmurer. Pas pour moi, pour lui, pour le fantôme, pour le vide qu'il a essayé de remplir avec des heures. J'ai senti son parfum, pas celui d'une autre, le sien, mélangé à la poussière, à la peur, à l'amour qui reste. Je ne l'ai pas accusé, je n'ai pas pleuré, j'ai juste resté. Parce que parfois, l'autre n'est pas une rivale, c'est un souvenir. Et aimer, ce n'est pas tout savoir. C'est accepter de porter ce qu'on ne peut pas guérir. La maison est toujours là, les visites aussi. Mais je ne les cache plus, je les accompagne. Parce que le parfum de l'autre n'était que l'odeur de sa douleur. Et j'ai choisi de la respirer avec lui. Merci d'avoir partagé ce cauchemar. Abonnez-vous pour ne pas manquer le prochain secret.